Te whutupōro, kua tae haumaru atu, kua tae ora atu te kapa Ōpango ki te whenua o Hapāni. Ahakoa te tōmuritanga ki te rua hāora nā te hau mātakataka i pā ki taua whenua, e hia apataki o te kapa i pōī atu ki tō rātou hōtēra i Kashiwa ki te pōhiri i a rātou, ā, i haka ngā tamariki, i waiata hoki tētahi tira i ngā waiata o Aotearoa. Hei tā te kaiako a Steve Hansen, e oha ana rātou i te pai o te pōhiri. A fantastic welcome, mind-blowing really. There's so many people, to see the kids and the enjoyment on their faces was really exciting. So we look forward to having a really good week here and enjoying the people, getting some good training in. Poto ake i te rua wiki, ka tū te tākaro tuatahi a ngā Ōpango, arā, ki ngā Springboks.